Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini si YouTube, di Kabylie News Télévision, anda ad d-nawi ɣef yiwen wulɣu i d-yeffɣen tameddit akini sɣur la JSK, un communiqué de la JSK, i d-ihedṛen ɣef temsalt les mauvais résultats, akked diɣenni les déclarations n kra n les responsables, iban aniwa, wacu les responsables, iban diɣenni ɣef wacu. Nenna-yas ad ken-id-nxebber akka s lɛejlan, surtout ɣef le communiqué-akini. Donc, c'est un communiqué i d-yeffɣen tameddit-akini, surfet-iyi kan, atan iruḥ diɣenni. C'est un communiqué terbaɛt n la JSK i d-yeffɣen tameddit-akini, i d-yewwin, nniɣ-awen, ɣef les mauvais résultats terbaɛt, akked diɣenni les déclarations de cadres du club, iwumi semman irresponsable. Mman-asent irresponsable, lmeɛna-s c'est grave. Voilà. D aya ara d-nini. Donc, d acu i yuqmen, bɣiɣ ad d-ssaliɣ le communiqué-nni, atan iruḥ. Ayen akka iruḥ. Voilà. Surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ. Dqiqa. Yugad ad d-yili. Atan tura. Yugad ad d-yili le communiqué n la JSK. Malheureusement, yugad ad d-yili. Ayen akka yugad ad d-yili. Surfet-iyi dqiqa kan, ṣebret-iyi dqiqa. Yeḍra-yi-d un problème. Yes. Kabylie. Voilà. Voilà, ufiɣ-t. Donc, le communiqué-agi, nniɣ-awen, i d-tewwi la JSK fi lǧwayet n 4 ɣer 10, à peu près. Donc, nnan-d belli hedren-d ɣef les mauvais résultats, i d-nnan, bien sûr, ils ont des regrets pour ça. U diɣenni, wwin-d, nous déplorons également les déclarations irresponsables de certains cadres dirigeants. Ad wen-id-ɣreɣ le communiqué, u mbeɛd ad t-id-tafem, le texte d'accompagnement de la vidéo-yakini. Donc, communiqué de presse, il y a une heure exactement, i t-id-ssufɣen. La direction de la JSK exprime ses sincères regrets quant aux récents résultats décevants de l'équipe. Tamezwarut, les résultats-yakini décevants, akka s-semman. Tis snat, nous déplorons également les déclarations irresponsables de certains cadres dirigeants, les tenant pleinement responsables de leurs agissements qui ont perturbé la sérénité du groupe. Sin ɣas, nnan-ak, nous tenons à rassurer nos supporters dévoués que des mesures appropriées seront prises. La direction examinera la situation avec responsabilité et objectivité en prenant des décisions courageuses pour remédier à ces faux pas et restaurer une dynamique positive. Donc, ils vont prendre des décisions, d acu-tent, mebla ccek, imahat ad iruḥ ad stixren les responsables, neɣ ils vont présenter des excuses, neɣ de toute façon, ça viendra, mbeɛd ad d-ibin kullec. Umbeɛd nnan, nous sommes conscients de la frustration de nos chers supporters, habitués au succès et aux performances de leur équipe porte-flambeau qui représente toute une région. Soyez assurés, i d-nnan, nnan-ak, soyez assurés que nous sommes déterminés à travailler avec dévouement pour retrouver le chemin du succès et répondre aux attentes élevées de nos supporters. Nous appelons nos fans, qui ont toujours été un soutien indéfectible, à faire preuve de patience et de retenue, et leur promettons de redoubler d'efforts afin de restaurer la rigueur, la fierté et la renommée de la JSK. Donc, ma tfehmem, d akken i tt-fehmeɣ nekkini, tamezwarut, la direction de la JSK, elle est consciente belli c'est des mauvais résultats, Donc, akka semman-asen nutni résultats décevants. C'est de mauvais résultats. Ulac lhedra deg-s. Surtout dagi à domicile, faire deux matchs nuls à domicile, c'est de mauvais résultats. C'est pas des résultats décevants, c'est de mauvais résultats. Tis snat, nous déplorons, i d-nnan, déplore, c'est-à-dire, am akken, c'est pas une condamnation, on déplore, meḥsub am akken yendem yiwen ɣef kac ḥaǧa ur nebɣi ara akkenni, de déclaration irresponsable, quand même, irresponsable, c'est un mot fort, hein. Déclaration irresponsable de certains cadres dirigeants. Donc, quand même, nnan-t-id, ils sont la direction de la JSK, donc elle est consciente belli c'est des déclarations irresponsables, c'est des résultats décevants, u tewɛed la direction de la JSK, donc, à travers le communiqué qui dit, c'est la lecture du communiqué de Ɣara, le communiqué de Ɣara à ma manière. C'est tout, hein, ad nemsefham mliḥ. Nous tenons à rassurer nos supporters dévoués que des mesures appropriées seront prises. D acu kan, nnan-d ad nexẓer, la direction examinera la situation avec responsabilité et objectivité. Donc, ad xeẓren lḥala avec objectivité et responsabilité, en prenant umbeɛd des décisions courageuses. Donc, il y aura des décisions, ur d-nnan ara d acu les décisions, pour remédier à ces faux pas et restaurer une dynamique positive bac ad tɛiwed terbaɛt ad telḥu. Nnan-d belli nous sommes conscients, donc, de la frustration, nqelleq les supporters, d acu, voilà, mais nnan-d belli ad xedmen akk lmeǧhud-nsen pour retrouver le chemin du succès et répondre aux attentes élevées de nos supporters. Ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-rren tarbaɛt n la JSK ar ubrid lɛali. U ɣran-d, gren-d tiɣri i yimferǧen n la JSK neɣ imsebɣiyen-ines, les fans, nnan-d belli ilaq ad kemmlen ad bedden ar tama n terbaɛt, surtout ad ruḥen s leɛqel, il faut qu'ils soient patients, ad ṣebren, ad ṣebren u ad ṭṭfen iman-nsen, u nnan-d nekkni ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ bac ad d-nerr la JSK ɣer umkan i s tettwassen deg zik-is, mačči armi d ass-a. Wagi d le communiqué en général n la JSK, bɣiɣ ad t-id-awiɣ spécialement akka dagi uqbel, imi ad nexdem tadwilt deg yiḍ, ma ur tt-id-nexdim ara, nefka-d l'essentiel de l'information, akka ad tt-id-twalim dagi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ɣef wayagi i t-id-wwiɣ spécialement le live akini, nniɣ-as ad t-id-twalim. Qrib tmeddit ass-akini, attan, donc, akkagi i tettwalim, qrib lmeɣreb, dagi Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Acḥal ayakini on hésite ad nexdem le direct, axaṭer neqqim kra n wussan akken ur d-nexdim ara le direct, kunwi ur d-tettruḥum ara. Nekkni diɣen nenna-yas, puisque ur d-ttruḥun ara, ur d-ttɣiman ara yid-neɣ, eh ben, ula nekkni ad nruḥ ad neqqim ad nreyyeḥ. Nenna-yas ad nkemmel ad nreyyeḥ, imi kunwi ur d-tettruḥum ara. Donc, nettraǧu, kul yiwen yettraǧu wayeḍ. Normalement, nwulef ɣef 9 n yiḍ, nettawi-d srid-nneɣ, le direct, isallen ineggura. Acḥal akka ur ten-id-nettawi ara? Acuɣef? Axaṭer nwala l'audience am akken tenqes, kunwi tenwam ur nxeddem ara direct, nekkni akken neẓra ur d-tettruḥum ara, ur nxeddem ara direct, eh ben, ad nuɣal, ad wen-d-nefk une date anda ad nuɣal officiellement ad d-nsawi le direct-nneɣ, ad nexdem une émission un peu plus riche que d'habitude. D acu ilaq ad tt-nheggi, ad s-nheggi akk les moyens bac akkenni, ma tebɣam ad d-tekkim, bien sûr, ad d-tekkim, D acu, avec une participation active-nwen, s les commentaires, s j'aime, la moindre des choses, ad txedmem j'aime, wid i d-yettwalin, donc voilà. D aya kan ad wen-id-iniɣ, en attendant, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawrat-nni, tamdint n Tizi Wezzu.